Lub tsev qeb qhov rooj tod muaj ib tug hluas nkauj txawj tham soj tod ne. Ub, pem mus tham soj. Nyob zoo hluas nkauj. Wb tuaj kawg os. Tab tom pleev tshuaj ha. Koj tseem tham qhov peeb los? Muaj tus hlub hluas nraug zoo lawm as, thiaj li tham qhov peeb heev npaum koj ntag yog. Yog. Tseem tsis tau muaj li os, los tsev los zos. Tsis caiv ka. Los, los, npawg Pam Thawj. Xiam tiaj tag koj na. Ua zoo li tuam hluas nkauj tsa taw hlo pom dab tsi ces koj mag yuav ntag ho. Koj tus phooj ywg peem las luaj na. Niag rog no ces yeej zoo li ntawd ntag mas. Maiv Xeeb, wb ob tug hluas nraug xwb zoo nraug ntxiag 15 xyoo no na. Koj nyiam leej twg xwb, muab hais los mus qhia ceem cai hauv lub siab dawb paug rua lub noob taus lub txhuv nplej tuaj soj. Nyiam nws ces kuv mus, nyiam kuv ces nws pais xwb ntag ho. Koj niag npawg Pam Thawj ntawd niag loj a twv peem las li, xyov tham hluas nraug xyov puas zoo thiab, kuv nyiam koj tham koj xwb. Yog, rog peem las mas yeej zoo li ntawd seb tuaj txog twb zaum npleem tog twb tuam koj na yog. Tsis ua kuv tau hle tawv qaib tag. Yog kws tsis hle tawv qaib hle kiag tawv Hmoob tawv maum xeb ntag ho. Koj mam mus tham kuv niag phooj ywg peem las loj loj nyob puag pem peb hauv zos pem zoo nkaus ib yam koj kiag mas. Los, ces li ntawd mas Npawg Suav no ces kuv ntog teej kuv xiam thaj ces neb nyob kuv txhob xav li cas, koj thiab koj nyob. Lwm thib xyuam xim os, koj thiaj nyiam. Ntawd koj mam mus nrog kuv niag phooj ywg pem nyob. Maum Xej, hais no koj niam koj txiv tsis nyob tas los? Lawv mus teb tas tsis nyob. Koj nyiam kuv tiag tiag li na? Nyiam mas. Koj nyiam no wb mus ncig ua si puag pem tej roob thuv pem yom. Kam mas lub caij no los noog thuv hlav ntsuab zoo zoo nkauj kawg pem si. Txog pem muaj dab tsi mam qhia koj txhua tsav txhua yam hauv lub neej txoj sia kev sib hlub. Tiag. Nkauj Xej, kuv mus nyob qhov no ntsia puag tid yom. Yog, kho siab heev. Puag tid mas Nuam Yaj thiab kho siab zim. Es tid lawv hu lub nroog dab tsi no? Yog mas, yog li koj hais mas es lub nroog puag tid lawv hu lub nroog dab tsi no? Lub nroog puag tid, lub tid ces tseem yog lub nroog Phoo Xab Vam kheem Xiaj Khuam ntag lauj mog. Zoo nkauj kawg nkaus li tsis hais dab tsi ntau ntau. Wb mus pem toj pem kuv mus qhia kev hlub txhua yam rau koj li qhov puag ta kuv hais nram tsev yom. Yam npaj mus yom. Zaum tod hav zoov no. Nyob ntawm tsob qab ntoo no kuv dam nroj puab wb zaum tso. Tsis aus noj li mas. Aus ho loj loj av. Ua zaum xwb li. Muaj kav ntsis os. Maiv Xej, tuaj deb tag npaum li no na, koj yeej txaus siab hlo hlub kuv ib leeg xwb ntag los? Tiag tiag li. Tag dab tsi koj puas kam? Dab tsi? Thov kev hlub ne. Tsis kam. Tsis kam. Tsuas wb ob leeg xwb pem tej txhob neeg pom ne. Koj txhob yuam kuv, kuv qhia kuv niam. Qhia los koj niam haj yam pab kuv xwb. Nkauj Xej hais no na, hle koj lub tsho tso, thiaj ti cev nqaij daim tawv mas. Yam dawb mos tiag tiag. Koj mas tseem muab kuv yuam hle tsho, nkauj xeb lug. Nkauj xeb os, nyaum li no ntag thiaj xeb xeb ntag. Tsis cia luag ntaus roj nyug, roj nab mas kev lem, nab mas lin khwj. Cas kheev mus na. Rov mus los mas, kuv tseem xav hnub no tso ib pliag kuv niam ces. Tag kis wb rov qab tuaj qhov chaw qub na. Yog tag kis thiab kuv puas koom. Tag kis kuv tuaj pem no tos koj xwb hais li ntawd. Ces hlub thiab tshov mas. Ua cas nyob teb chaws npab noj no tsis muaj txog ib tug hluas nraug tuaj tham yus ne? Nyob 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 ua nkauj laug tag no ne. Kav chawj. Hluas nraug cas zoo li los nag thiab. Ua, Nkauj tuaj los? Nyob tsev xwb a. Koj nyob no tos nqa txhua koj zaum na. Los, yog li ces zaum no. Tsis mus dab tsi los hnub no na? Nyob tsev xwb a. Ua, koj rov. Rau qab saib os. No, koj tuaj mus dab tsi na? Cas hnub no koj lam tuaj tshwm ntawm peb tsev no na? Tuaj mas, tiag pom nej tseem ua nkauj xwb ua nkauj laug nyob tsis muaj twg tham thiaj li tuaj tham na. Los, ua yog peb twb tsis nim zoo nkauj li, xyov nyob nkauj laug txog thaum twg mam li muaj hluas nraug tham no. Tsuas zoo txij li nej no xwb mas tsis kom zoo li cas ntxiv na. Twb tsis zoo, nkauj laug tag no tsis muaj tus yuav li. Loj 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 xub ntiag puv npo, pob kwv tw mas mus kev pov thawv rhees xwb tseem tsis zoo nkauj li cas na. Pom nej pom ib vuag dhau plaws mas peb lub siab mas qaug laim caum nej qab lawm. Los nws muaj npaum ntawd. Muaj mas. Ua li, hais koj na, hnub no koj los nyob kuv los nyob xwb ces wb mus taug kev tiv tshav ua si yom. Los, ua ntawd mus mus mas, twb nyob tsis muaj dab tsi ua ces wb mus. Koj niam lawv tsis nyob los ua? Lawv pem teb tag a. Cia li mus kiag xwb ces mus ib nyuag pliag no xwb. No, tshav ntuj kub es tuaj ua si tuaj ua no na. Tsis mas tuaj no mas, no ua si mus no, kuv twb tias kom wb tuaj ua si tiv tshav ua si rau ne. No ces hais tsis tshav kub xwb mog, wb mus ua si ho tag pem os. Ub, tshav kub ces kawg pem no xwb. Pem ntawd na, tshav kub kub ntag. Ub no, tom no, zoo no na. Hais tsis mas twb zoo tas mus no mas. No wb mus txoj twg na, zoo no na, fab cov no. Mus ntej koj na. Ub, ces kuv nrog rau na, wb mam zaum thiaj tsis av os. Ntawd mas sib los tsuag. Ob peb tug xwb yog, mam muab kuv lub kaus mom no phua thiab. Zaum Nkauj Hli, koj zaum qhov muaj nroj, kuv zaum qhov tom no. Zaum no koj, nroj qhov quav. Tiag na yom. Tsis ntshai, lam ua zoo saib. Ntshai tsam ib ntsis chob koj thiab ntag. Tsis muaj dab tsi os, kuv qhov na. Los, koj, kom wb tuaj, tuaj zaum no xwb. Zaum li no sib tham thiaj tsis muaj neeg hnov. Koj na nim, wb sib tso siab sib hnia los thiaj tsis muaj neeg pom. Yog, cas txawv luaj mas. Tiag hais tias tsam muaj neeg pom ne. Tsis muaj, tam no neeg mus liaj mus teb tag lawm, tsis tuaj tom tej no li os. Ua cas na no, cas yuav hais cuag. Cas na. Nej ntxim hlub luaj na. Ces koj xauj rawv kuv lub mis thiab lawv tuaj pom wb txaj muag. Twb nyiam nyiam koj mas. Koj, twb nyiam qhov no. Koj xauj kuv thiab kuv xauj koj. Tsis pom hauv. Xauj xauj tsam neeg pom. Siab tsis nqig ua li. Koj los thiaj li pom. No koj twb tias wb tuaj ua si no koj ua no rau kuv koj mas. Ua si ces hais tsis ua li no mas ua txhua yam li no thiaj yog ua si mog. Koj mas dag, mus kav tsij mus tsam lawv tuaj pom txaj muag. Koj tsis pub ua si thiaj tom kuv lub tsis ntog tas no na. Tos kuv a. No tsuag mas ces qab los tsuag, ces kuv tsis tos no. Koj mas dag. Txhob chim, kuv hais koj na. Wb tuaj nram tsev tuaj los niaj hnub tuaj ces ntshe ib tsam neeg zej zog luag yuav xav li cas rau wb na. Ces tag kis tav lub caij no xwb ces koj cia li tuaj ntsib kuv no xwb mas yog koj hlub kuv tiag. Ua li ntawd mas, tag kis koj mam tuaj ntej kuv mam tuaj lawv qab. Txhob khawm khaub khawm tsho kom zoo zoo rau tsam lawv pom. Niag Nkauj Xeb no cas tsis tuaj tuaj li ne, twb teem no xwb li. Nyob qhov chaw qub no tos nws, nws tuaj tsis tuaj los nyob ntawm nws tiag tsis tuaj mam rov qab. Tuaj txog tej chaw no mas nco tshaj plaws, nco tau muab nws lub tsho yuj nrov ruag nrad muab yus yuj lawv qab kiag, cas sim neej yuav nco khuam xyaj qhawv. Koj twb tuaj los? Koj tuaj los? Nkauj Xeb, koj tuaj qeeb na, tsaug zog ntawm no tos koj. Twb yog tias kuv niam kuv nrog Vaj Zaub thiaj tuaj li. Tsaug zog tom kev hlub ntag hos. Nkauj Xeb, cas koj tuaj lig luaj na, twb hais koj ne, tej tsaug zog ntev tag mus no na, twb tsis feeb rau neej sab li, rau dab sab xwb na, tsaug zog mus no na, koj txhob tuaj mas ntshe xyov los koj mas paub tias luag nco no. Tab sis tag kis no kuv niam kuv mus deb qhov zaub tom teb los no kuv thiaj tuaj tau lig zog xwb. Nco dhau, kuv lub laj tau luaj. Lub neej no cas ntuj txawj tsim tej yam ntxim hlub ntxim hlub qab tag. Zov kuv tsis tau pab li os, tuag tiag li os. Suav hem, koj niaj hnub no kuv zoo li, kuv mus kev zoo li ntas ntas zoo li ib ntas suab, ib ntas kua dej kua ntxhais hauv ntag, nrov pim poom pim poom ntag pob. Nyaj tsis ua cas. Koj no kuv koj yuav kuv. Yuav, zoo mus no tsis ua thiab, tus twg yuav ua tsis yuav, tus twg yuav yuav ne. Yog koj tsis yuav kuv ces muab qhov. Nws nyob nws ntawm no kuv hav xam ces koj yuav muab nws kem ua dab tsi na? Koj muab kem tej nyuag leeg nruj nruj sib sib rub mus los los ntawd na, twb tu tag nws ho yuav ua tau hauj lwm rau koj li cas thiab, koj nqa mus koj ho yuav siv li cas thiab. Cia nws nyob nws ntawm qhov chaw loj lub tuam txhab loj no, cov hais lus lis no nws mam ua hauj lwm tuaj koj thiaj tau rau siab xav os. Kuv xav li koj hnub no xwb zoo kuv lub zog tag peb tsev. Tab sis mas koj ev kuv. Zoo no xwb zog tseem siv tas thiab. Qhov no loj loj lub caj npab. Loj na, nrog kuv ces niam tias loj, nrog lawv ces niam tias loj no xwb. Ev os, ev. Tuaj ntog mus no, koj thiaj puas tau tuaj, ntshe rau zaum ntawm no tos, pliag tsis tuaj wb mam mus os. Ub, cas ntev mus no yeej tsis pom nws tuaj li ne, nws puas tuaj ne? Zaum tsam no cas yuav tsaug zog thiab. Pw ntawm kev no tos nws tuaj nws yeej pom yus ntawm kev no na. Yog, siab tiag tiag pw dab tsi no ne. Koj pw dab tsi no na? Ua, Nkauj Hli, cas koj tuaj koj tsis tsa kuv na? Muab kuv khoom xauj tas thiab. Tsis hnub ib wb maj koj tsis pom los? Kuv tab tom tsa koj, koj twb sawv ne. Yog koj hnov ces mus wb mus tsuag zam ces muaj neeg tuaj phoom wb. Sawv, sawv mus mus tsuag. Tos koj ntev kawg ho. Laj laj tos kuv tsis mas. Maj mam mus ntsis. Laj laj mus puas tom qhov qub tom ces. Wb cia li sawv nrug no xwb. Puas yog mas? No tsua, tsua, tsua pom, tsua, tsua, tau, tsua no, no xwb. Tsua no, mus tsuag lawv tuaj pom. Muaj neeg pom, pem hav zoov ntshe muaj neeg pom li. Hnub xav ntau mus kav tsij mus kiag pom ces koj tus yuav kuv na. Yog yuav. Ntej kiag koj mas, cas nkaus nyab tsis. Koj sav, mus tsis los laj. Wb tsis mus si los mas. Neb tuaj zov dab tsi koj? Tuaj mus si pem roob pem los es wb sab sab wb los zaum no xwb a. Es neb mus dab tsi los? Luag hais tsis tuaj mus si yus thiab mas ntuj. Los, cas tuaj tuaj li wb thiab, haj xam peb tsis sib nraus pem ne, peb sib nraus pem mas tsis txaj muag. Yog li ntawd ntshe lub chaw wb pom tod ntshe yog neb lub. Neb tsum tsuam tej nplooj hlab nplooj ntoo tod pluav tas li ni. Luag tuaj mus ua si cas tsis pua nroj zaum li koj pom ntawd los mas. Tshaw tas ces koj mus pom tej ntawd xwb. Peb mus tsev, mus ua ke thiaj lom zem os. Mus ob leeg ob leeg xwb ces lawv paub ces mus ua dab tsi os. Ua li mas coob lawm thiaj. Koj twb ua tais cas ntawm koj, ua tais koj dab tsi hnyav hnyav koj.